Уф, ҡасан ҙур үҫәм инде. Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Сәләм, Искәндәр! Уй, бәләкәсем, китаптарың төшөп киттеме ни? Ҡайҙа үҙем булышайым? Тағы ла шул бәләкәс. Юҡ әле, апай, үҙем. Их, һин уҡый белгән кеше һымаҡ, нимәгә ул китаптар менән булышаһың инде? Ана уйна тәтәйҙәрең менән. Нимә, һин миңә бер ҡарыш буйың менән бәләкәс тип әйтәһеңме? Үҫкәндәрем, юҡҡа үпкәләшмәгеҙ әле. Искәндәр, һиңә ни булды? Ялҡыттығыҙ, бәләкәс тә имеш, бәләкәс. Теге ярамай бәләкәсең, был ярамай бәләкәсең. Искәндәр, үҙең бәләкәс буғас ни, әйтәбеҙ инде. Һин, һиңә бит әле генә 4 кенә, ә миңә 5. Ҡар яуғас, миңә лә 5 була. Һине ҡыуып тотам, вәт. Икегеҙ ҙә үҫеп бөткәнһегеҙ инде. Яратып ҡына бәләкәс тигәйнем, үпкәләмә инде, Искәндәр. Их, тиҙерәк ҙур үҫә ине. Нимә эшләр инең? Әйтмәйем, сер. Эх, йәнһүрәттәге ҡыҙҙыҡы кеүек тылсымлы ҡәләмдәрем булһа, һине һә тигәнсе ҙур үҫтереп ҡуйыр инем дә. Инде йәнһүрәт, Әҙел апай, беҙгә лә күрһәт әле. Әйҙәгеҙ, ҡарайыҡ. Бер ваҡыт төнөн Ялбыр һәм Ҡыҙыл Суҡ менән йондоҙҙарға ҡарап хыялланып ултырҙыҡ. Беҙҙең ер шары шул тиклем ҙур, иҫ киткес матур. Шундай гүзәллеккә ҡарап, башҡа төрлө-төрлө илаһи уйҙар килә. Их, бөтә изге хыялдар ҙа тормошҡа ашһа ине. Был нимә ул? Әһә, мөғжизәле ҡәләмдәрҙән башҡа булмаҫ. Әллә-лә-лә-лә, Ялбырҙың хыялы тормошҡа ашһын. Ҡыҙыҡ, Ҡыҙыл Суҡ нимә тураһында хыяллана икән? Минең дә хыялым бар, бөтә балаларҙыҡы кеүек. Ниңә айҙа таптар күп икән? Бәлки уны күптән йыуғандары юҡ микән? Ялбыр, һин нисек уйлайһың? Әйҙә, айҙа тәртипкә килтерәйек. Тәүҙә саңын һөртәйек. Эй, йондоҙҙар, үҙегеҙҙең ялтырауығыҙ менән бүлешегеҙ әле. Саҡ ҡына сағыулыҡ та өҫтәйек. Мына шундай мөғжизәгә бай хәлдәр хаҡында һөйләй балалар һүрәттәре. Әллә-лә-лә-лә. Ялбыр, яугирҙар алышында булғың киләме? Хәҙер серле кеҫәмдән кәрәк-яраҡтар алабыҙ. Һин минең тоғро һаҡсым булырһың. Ә мин матур һылыуҡай. Ә быныһы иҫтәлеккә фото. Бына шундай мөғжизәгә бай хәлдәр хаҡында һөйләй балалар һүрәттәре. Әллә-лә-лә-лә. Ялбыр менән бөтәһенең дә күңеленә хуш килерлек аш әҙерләргә булдыҡ. Ҡыҙыл суҡ билдәле булыуынса селәүсендәр ярата. Уның менән бер заман ошондайыраҡ хәл булды. Кескәйҙәрҙе ҡыйырһытырға ярамай. Бер ваҡыт Ялбыр скотч-терьерҙарҙың тыуған еренә ҡайтайыҡ тигәс, шунда юлландыҡ. Йәле, серле башмаҡтар, беҙҙе Шотландияға алып барығыҙ. Ой-ой-ой, ҡолағым тоңдо. Ялбыр телевизорҙан сығыш яһарға ярата. Бына тағы әллә ниҙәр һөйләп бөттө. Ә һауа торошон тураһында әйтергә онотто. Бик ныҡ теләһәң, бөтә хыялдар ҙа тормошҡа аша ул. Әйҙәгеҙ, бергәләп хыялланайыҡ. Их, минең дә тылсымлы ҡәләмдәрем булғайны. Нәмешләр инең. Хыялды бөтәһенә лә әйтергә ярамай. Эйе шул, тормошҡа ашмауы бар. Ҡыҙҙарҙың ни шул булыр инде. Әллә нимәкәй уйлап сығаралар. Искәндәр, кил әле. Килгәндәр мында ошонда баҫығыҙ. Хәҙер күҙҙәреңде йом да үҙеңдең иң ҙур хыялыңды уйла. Ниңә, Әҙилә апай? Аҙаштар уртаһына баҫып теләк теләһәң, теләгең тормошҡа аша. Аҙаштар? Эйе, ике бер төрлө исемле кешеләр аҙаш тип атала. Ысынлап та ике Әҙилә. Йә, күҙеңде йом. Алло, Таня. Эйе. Аха, ярар, ярар, ярар. Алло. Эйе. Искәндәр, Искәндәр, һин бөтөнләй хыял диңгеҙенә сумдың түгелме? Эх, шуларҙы, кешегә ҙур булырға ла ирек бирмәйҙәр. Бөтөн матур теләктәрегеҙ ҙә тормошҡа ашһын, бәләкәс. Үҫкәндәрем, бала саҡта ҡуйған хыялдарға ынтылып йәшәргә кәрәк. Шул ваҡытта улар ысынлап та тормошҡа аша. Бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ! Осрашҡанға тиклем. Тыуған ерең аҡ бишек.